Stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei. Velkomin í spjallið til okkar í Blika-TV, Oliver Sigurjónsson. Þú ert nýbúinn að skrifa undir nýjan samning, 30 ára samning hjá okkur í Blikunum. Hversu mikilvægur samningur er þetta fyrir þig og félagið? Já, góð spurning. Undir þetta mjög mikilvægt fyrir mig að ég er að halda tryggð við félagið og ég vil vera í þessu liði á Íslandi. Þetta er mitt lið og þetta er liðið sem ég vil vera í. Aftur á móti fyrir félagið skiptir erfitt fyrir mig að svara því en sem stuðningsmaður liðsins að það er gott að halda í byrjunarliðsmenn og vonandi sem flestir á næsta ári ef við ætlum að gera eitthvað stóra hluti. Aftur á móti er ég mjög ánægður með að hafa skrifað undir og bara hlakka til. Já, nú varst þú valinn í landsliðshópinn okkar núna. Kom þér þetta á óvart? Já, ég var alveg áræðið þannig. Þetta kom mér svolítið á óvart. Ég var ekki búinn að undirbúa mig alveg 100% fyrir þetta. Auðvitað var einhverja vangaveltur og eitthvað svoleiðis en ég er bara rosalega stoltur að hafa verið valinn. Þetta er frábært að spila örugglega inn í að við höfum staðið okkur vel með þetta eins og svo væntanlega frammistöðin í sumar en jú, þetta kom mér pínu óvart en fyrsta tækifærið komið að þá ætla maður að sanna sig og sýna sig að sanna og standa sig vel. Já, hvenær farið þið út? Förum út á mánudaginn núna. Og þetta er sem sagt leikið á hvað, miðvikudaginn og svo laugardaginn? Já, þetta er 13. og 17. Já. Það er bara mjög spennandi sko og hlakka mikið til. Gangi vel út. Takk hérlega. Þú að segja það, hvað hérna, þú ert búinn að vera í fríi núna, hvað, fríi í 2 mánuði eða? Nei, raunin ekki. Ég spila alltaf 13. október í Íslandsleikinn og það er rauninni búinn að vera í fríi með smá hreyfingu í 2 vikur og svo alltaf er ég búinn að byrja að æfa og hlaupa svolítið mikið síðan ég fekk kallið. Já, er þetta ekki búið að vera bara gott frí og? Jú, algjörlega. Ég held að það sé bara hollt fyrir mig að fá aðeins frí. Það hefði bara meiðst ef ég hefði verið eitthvað meira álæg. Ég 2 vikur er ekki að fara að gera það verkum að ég missi eitthvað form eða eitthvað svoleiðis. En það er bara, ég er allavega tilbúinn 100% og búinn að æfa núna vel og tel mig vera í góðu formi til þess að takast á við komandi verkefni. Hvað gerir Oliver í fríi? Góð spurning. Fyrstu vikuna þá var bara alveg hvíld og það fer maður bara í skólann og kemur heim og veit ekkert hvað maður á að gera því maður er alltaf vanur frá æfingu. En ég bara hef verið að læra kannski aðeins meira og svo hef ég verið bara meira með vinunum og þá aðalega mamma og pappa líka. Ég vil bara nota þess að vera með fólki sko. Er Oliver með eitthvað áhugamál fyrir utan fótboltann? Já, það er svona, ég hef allavega mikla ánægju og gerir mikið í að vera með vinum mínum. Það er eitthvað sem ég reyni mikið að vera með og að mér líði vel. Sko, áhugamál mitt er pínur skilur að líða vel og hafa það gott. Og þá er verið að reyna að gera allt til þess að það heppnist. En ég er svo sem, það er ekkert eitthvað eitt sem ég endur að gera. Ég fyrir stundum alveg á dansæfingar af því ég var í dansi og dætti einu sinni inn á það eftir tímabil og svo framvegis, myndir skemmtunar. En annars er ég ekkert mikið svona eitthvað að gera eitthvað eitt ákveð. Farðu þið svolítið jafnvægið út úr, sem þú notar í fótboltanum, út úr dansinn? Örugglega sko, það gæti alveg verið. Ég er allavega grætt mikið að liðleika og jafnvægi og aðalega bara jafnvægi í því sem ég er að gera sko. Og kannski læri hraðar, ákveðna hreyfingu eða eitthvað svoleiðis að ég hef meiri tök kannski á líkamannum heldur en aðri því ég var yngri. En ég er náttúrulega hættur fyrir 4 árum núna og það er svo sem, vissulega hefur það kannski einhver áhrif en ef maður fer að lyftingaræfingu einu sinni á 4 mánuðum skilur þá er það ekkert að vera að hjálpa þér að svaka mikið. Það er bara meira mér til skemmtunar og ég hef meira gaman í lífinu þá stend ég mig vel betur. Það er allavega tíðin á milli þess hjá mér. Hvað ert að læra í skóla? Ég er að klára menntaskólann í Kópavogi núna, klára jólum. Ég var náttúrulega 3 ár úti en útskrifast einungis hálfu ári eftir öllum hinnum.
Þannig ég bara búinn að vera duglegur og vera að klára viðst og hagfræðibraut. Svo langaði mig í sálfræði núna í janúar en það ekki möguleiki að fara í janúar í sálfræði, þannig það verður eitthvað að bíða. Þannig ég bara að klára stúdíum í jólinn og hlakka til. Þú fékkst kallið úti í Barcelona. Fékkstu þetta í SMS-i eða? Nei, það var hringt í mig frá KSÍ. Hver hringir svona frá? Gunnar Gylfa hringdi allan í mig og hann sér landsliðið og hringi menn og flugur svo framvegis. Hann fyrst byrjaði að spjalla daginn og lífið og ég var ekki alveg viss hvað var að gerast, sko. Af hverju hann var að hringja mig. Og hann spurði mig eitthvað hvort ég væri ekki að fara til Þýskalands og ég sagði að jú, hvað kemur það málunni við eiginlega. Og það sagði hann ég þyrfti mjög líklega að færa ferðina því ég var að fara til Póllands og fluga ekki með A-landsliðinu. Það var mjög skemmtileg símtal og verið að viðurkenna það kom svolítið mjúk hlið upp í mann þá. Smá tár í augun og markmið lífsins svolítið að bara var maður að vera að vinna þessu síðan maður var 30 ára, skilur við, þegar maður byrjaði að spila með A-landsliðinu að vera allan í hóp og eftir alla erfiðisvinnuna og kannski sérstaklega með líðan í fyrra og svo framvegis. Maður var náttúrulega bara í öðrum flokki í fyrra og einstaklega liði hjá Breiðablik og stundum ekki hóp. Það var náttúrulega árið síðar náttúrulega allt öðruvísi að vera svo bara í A-landsliðinu. Maður fer alveg auðmýkt í þetta og maður veit alveg að þetta ekkert endastöð. En maður heldur það, þá náttúrulega nær maður engum árangri í lífinu. Þegar þú komst heim frá Danmörku og varstu búinn að setja þér einhver markmið þegar þú komst í Blikana aftur, settur þér einhver markmið þá að ná þessu? Ég er mjög markmiðasettur og veit yfirleitt nákvæmlega hvað ég ætla að gera. Það er að segja niðurstöðumarkmið og svo frammistöðumarkmið. Allavega markmiðið mitt fyrir tímabili núna var að vera einn af betri leikmönnum Breiðabliks og vera átt í byrjunarliðinu, verið í byrjunarliðið 2001 og svo á ég önnur markmið fyrir næsta tímabil en markmiðið hefur alltaf verið, númer efsta blaðinu hefur alltaf verið að spila A-landsleik og vera í A-landsliðinu og svo auðvitað undir því eru örugglega eins og flestir af íslenskir leikmenn vilja spila í topp 5 deildum í Evrópu. Þannig það er einhver draumur sem maður er að reyna að vinna hverju sinni og maður er að reyna að vinna markvisst að því. Það er markmið með hverju einustu æfingu og leik líka. Við snúum okkur aftur að þú ert að fara til Póllands og Slóvakíu núna með landsliðinu. Síðan ertu búinn að fresta ferðinni til Armenia Bielefeld. Já, ég fæ upplýsingar af því að ég fer mjög líklega bara beint eftir landsliðsferðina til Armenia Bielefeld í Þýskalandi. Eru þeir ekkert að taka sér vetrarfrí núna eða gera það í febrúar kannski? Ég er ekki alveg viss, sko. Þetta er eiginlega allt hjá umboðsmannum mínum og eina sem ég er að hugsa að vera tilbúin fyrir æfingarnar og svo framvegis. Þannig ég veit ekki alveg hvenær þeir fara í vetrarfrí en þeir fara náttúrulega í vetrarfrí í desember allavega. Þannig það verður bara að koma í ljós. Ef það verður ekki núna þá kemur bara í ljós. Ég er ekkert mikið að stressa á þessu. Ef þetta gerist þá gerist það. Ef ekki þá bara heldur maður áfram að vinna í sínum markmiðum. Ég ætla bara að hleypa þér að borða. Strákarnir eru svona að verða búnir að borða hérna. En síðasta spurning, ertu búinn að velja þér lag sem þú ætlar að syngja í landsliðsferðinni? Ég sé að Aron, hann hefur verið að senda hérna eða pósta ykkur. Ertu búinn að velja þér lag? Ég er með nokkur lög í huga. Ég ætla ekki að fara að koma með eitthvað yfirlýsingar þar sem það gæti einmitt verið neitað að ég mætti taka það lög. En það er alveg nokkur í huga og ég kann, kannski nokkur lög. En þetta er alltaf létt vandræðalegt og skemmtilegt. Þannig ég er líka nóg athyglisjúkur til þess að elska þetta. Þannig ég mun elska að halda góða ræðu og tala eitthvað mjög djúpt. Og svo mun ég syngja eitthvað skemmtilegt, eitthvað ömurlegt lag að höra eitthvað. En finnst þér ekki verið aðeins að byrja aftur? Mér finnst það mjög, mjög gaman. Góður hópur. Algjörlega. Takk fyrir spjallið. Takk svo mjög. Stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei. Ég detti í kantan hjá matta.